Семьялӧн би воис Комиӧ. Ӧзтісны сійӧс «Россия» выставка-форум дырйи, и тайӧ паніс странаын Семья во. Ыпъялысь ыджыд сьӧлӧмсянь би горъяс разалісны регионъясӧ, Комиӧ лампадкасӧ вайисны Мишаринъяслӧн семья. И кыдзи ставыс артмис, водзӧ мунысь репортажын. Сергей да Ассоль Мишаринъяс том гозъя, ӧтлаасисны буретш тӧлысь сайын на. Кӧлысьсӧ ворсісны Москваын, «Россия» выставка-форумлӧн площадкаын. Сэтысь и вайисны Комиӧ биа лампада. Багажыс вывті кывкутана, но самолётӧн бура воис. Очень, на самом деле, сложно. Самолёт укачивало туда-сюда, но я старался, держал равновесие у самого очага. Вот. Очень ответственно, мы не выпускали его из рук ни на секунду. Это большая гордость и очень большая ответственность. Очень тёплое мероприятие было, торжественная церемония зажжения семейного очага. Мы очень рады, что мы присутствовали на этой церемонии, что были первыми. И мы будем рады передавать этот семейный очаг Республике Коми и дальше другим субъектам нашего Северо-Западного федерального округа. Семьялӧн би водзӧ мунас Архангельскӧ, но таӧдз некымын лун олас юркарын, коми ёртасян керкаын. Теперь за нами большая ответственность. Во-первых, хранить. Миян сайын зэв ыджыд кывкутӧм видзны тайӧ бисӧ, мед некор эз кус. Во чӧж республикаын нуӧдны семьялы сиӧм уна мероприятие. Тайӧ бисӧ ми быть нуӧдлам и кар-районъясӧд, медым быдлаын олісны ладӧн, ӧта-мӧднымӧс радейтӧмӧн да пыдди пуктӧмӧн. Москваын выставка-форумӧ пырӧдчыліс Комиысь нӧшта ӧти семья. Тайӧ Ыб сиктысь Шуктомов гозъя да налӧн челядь. Найӧ ӧтвылысь нуӧдісны выставка вылӧ воысьяслы мастер-классъяс да тӧдмӧдісны республикакӧд. Такой документ ждали многодетные семьи, государственные структуры, которые работают с многодетными семьями, в первую очередь отрасль социальной защиты. Ведь раньше не было единого для всей России понятия многодетной семьи. Каждый регион решал этот вопрос по-своему. Сами семьи неоднократно говорили о введении удостоверения единого образца, чтобы статус семьи был признан во всех уголках России. Мишарин гозъялӧн челядьыс абу на, но том йӧз мӧвпалӧны ыджыд семья йылысь. Татьяна Супряткина, Екатерина Родина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.